Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel, ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu msiku lalero ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr Dalitso Kabambe adzudzula Amalawi ambiri kamba ka mkhalidwe ovotera anthu kamba kakusankha mtundu. Ndipo iwo m'mawu ake achenjeza Amalawi ambiri amene akupitirirabe kukhala ndi malingaliro okavotera anthu kamba kakuchokera kufanana kapena kuti mtundu umodzi umene akuchokera. Ndipo iwo achenjeza Amalawi ambiri kunena kuti Amalawi ambiri mdziko lino sakwanisa kusankha mtsogoleri woyenera kamba kuti amakhala ndi ziyang'aniro zimene sizikuwathandiza iwo. Pambali pa izi, amakhala akuyang'anira komwe munthu amachokera malo mosankha mtsogoleri yemwe ali ndi masomphenya osintha dziko lino la Malawi. Ndipo iwo Akabambe adalankhula izi pamene amachitisa misonkhano yawo yoyimayima, pamene amaudza Amalawi kuti aleke kuzitenga ndale ngati ndi zakumtundu, ndipo m'malo mwake ayambe kupanga zisankho zimene zingathandize kuti zisinthe dziko lino la Malawi. Ndipo iwo m'mawu ake adati ngakhale Amalawi ambiri atafunsidwa chifukwa chimene amachisankhira chipani chomwe achivotera, sangakwanise kufotokozera bwinobwino. Ndipo ngakhale anthu oti ali ndi madigiri kapena ma PhD angalepherenso kufotokoza cholinga chenicheni cha zipani, ndipo m'malo mwake yankho limene angapereke ndi lonena kuti avotera chipanicho chifukwa chona zoti amachokera kumudzi. Mwachitsanzo, avotera chipanicho chifukwa kuti mtsogoleriyo ndi ochokera ku Ntchisi kapena ku Dowa kapena ku Mulanje komanso Rumphi. Ndipo iwo adanena kuti uku ndiko kuvota kwa chimbulimbuli kumene kukufunika kuti Amalawi ambiri aphunzitsidwe ndi kuzindikiritsidwa kavotedwe koyenera. Ndipo iwo polankhula adapereka zitsanzo za atsogoleri omwe akhalapo mdziko lino la Malawi. Ndipo iwo adapereka chitsanzo cha malemu Dr Bingu wa Mutharika, kunena kuti adatuluka chipani cha DPP chifukwa chona zoti adazindikira kuti chipani cha UDF sichikufanana zolinga ndi masomphenya omwe iwo adali nawo. Ndipo m'malo mwakenso adapitiriza kunena kuti Dr Saulos Chilima adatuluka chipani cha DPP ndi kukayambisa chipani cha UTM podzindikira kunena kuti chipani cha DPP chinalibe malingaliro aliwonse othesa katangale komanso kubweretsa kusintha mdziko lino la Malawi. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti Akabambe nawonso adatuluka chipani cha DPP posamalisa ndi kusankha chipani cha UTM chifukwa chonena kuti chipani cha DPP chinali chisakuonesa masomphenya aliwonse osintha kapena kuthesa ziphuphu mdziko lino la Malawi. Ndipo m'malo mwake adasankha chipani cha UTM chifukwa chinali chokhacho chimene ndipo iwo adasankha chipani cha UTM chifukwa ndi chokhacho chimene chili chokonzeka kuthesa katangale komanso kuthesa kusalana komanso kubweretsa kusintha mdziko lino la Malawi ndi kubweretsa zitukuko mdziko lino. Ndipo iwo adafotokoza kunena kuti ndale ndi moyo, chifukwa chonena kuti tikamakamba nkhani yakusowa kwa mankhwala a TB mzipatala komanso kumwalira kwa odwala mzipatala, izi sizifotokozedwa kuti zakhuza madera ochepa okha, komano ndi vuto limene limakhuza paliponse mdziko lino la Malawi. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti njala sisankha kuti awa ndi Achewa kapena Atumbuka, imapha aliyense ndipo mofanana. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti kotero ndale zathu ziyenereka kusintha ndi kuzitenga kukhala zimene zingathandize kuthesa mavuto a moyo wathu wa siku ndi siku, osati kuchita mavoti moyang'ana mtundu. Ndipo iwo adatero. Ndipo iwo Akabambe mawu awo adapitiriza kunena kuti dziko lino la Malawi likukanika kukonza zaumoyo, ponena kuti pa 65% ya anthu amene amamwalira amafa chifukwa chakusowa mankhwala mzipatala. Ndipo iwo adapitiriza kuti dziko lino la Malawi ndi dziko limene atsogoleri ake ndi adyera amene sanyamula zolinga za Amalawi ndipo sakhala pa mpando kuti athandize Amalawi, koma akuononga chuma cha dziko lino. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti ambiri mwa abale athu adamwalira komanso kuyikidwa chifukwa chonena kuti dziko lino la Malawi lidakanika kuthandiza anthu akudzera mu zaumoyo chifukwa cha anthu adyera amene amaononga chuma cha boma malo mogwiritsa ntchito chuma cha bomacho kupezera zosowa zimene anthu akumudzi alibe. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti sitingapeze zotsatira zabwino ngati sitingasinthe kaganizidwe kathu pa nkhani ya mavoti. Ndipo Amalawi, yakwana nthawi yonena kuti tsopano Amalawi asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kuchita zisankho komanso kuvotera atsogoleri chifukwa chonena zoti ali ndi masomphenya okonza dziko lino la Malawi. Ndipo adasimikizira Amalawi ku msonkhano wawo omwe amachitisa wa chipanichi cha UTM kuti Amalawi akufunikira kusintha kwakukulu. Ndipo iwo adapitiriza kunena kuti anthu akuyenera kukavotera Dr Dalitso Kabambe komanso kusankha chipani cha UTM kuti dziko lino la Malawi likhale losintha mu zinthu zonse zimene likuvutika nazo. Tili pa nkhani yosankhana mitundu yomweyo, zapezekadi komanso kuzindikirika kuti Amalawi ambiri amachita zisankho zawo kamba kuti mtsogoleri yemwe amene akumusankhayo ndi ochokera kudera kwawo, osati kuti mtsogoleriyo wanyamula zotani ndipo zibweretsa zosintha zotani. Ndipo zakhala zomvetsa chisoni kuti atsogoleri ochuluka amene akhalapo mdziko lino la Malawi kuyambira mzaka zam'mbuyomu akhala akuyang'ana komanso kuchita chidwi ndi madera omwe iwo amachokera. Izi zakhala zikuchitika kwa nthawi yayitali, ndipo Amalawi ochuluka akhala akuvutika kamba ka zisankho zawo zosayenera pochita zisankho malingana ndi kufuna kusankha mtundu kuti akhale akuchita maintain zipani zomwe iwo azikonda, malo moti dziko lino la Malawi likakhale likusinthika. Ndipo pambali pa izi, izi zakhala zikukolezera mavuto ochuluka mdziko lino la Malawi, chifukwa atsogoleri ochuluka amakhala akuchita chidwi komanso kutukula madera iwo omwe akuchokera, kusiya madera ena amene simbali ya dziko lawo. Mwachitsanzo, atsogoleri amene ndi ochokera kummwera akakhala pa mpando amakhala akulimbikira zochitika zakummwera, ndipo atsogoleri omwe ndi ochokera chigawo chapakati amakhala akulimbikiranso zochitika za chigawo chapakati. Ndipo kwambiri mdziko lino la Malawi, mbali imene ili yovutika kwambiri, imene sidapindule ndi mautsogoleri onse amene akhalapo mdziko lino la Malawi, ndi mbali yakumpoto, chifukwa atsogoleri ochuluka zapezeka kuti akakhala pa mpando sachita chidwi ndi kutukula zinthu zochuluka ku chigawo chakumpoto cha dziko lino. Ndipo izi ndi chimodzi mwa zifukwa zimene anthu akumpoto amakhala akudandaula komanso kudana ndi atsogoleri ochokera pakati komanso kumwera, kamba kunena kuti atsogoleri onse amene akhala akusankhidwa mu zigawo zimenezi ndi atsogoleri amene ndi adyera, amene alibe masomphenya komanso alibe chitukuko chofuna kukonza dziko lino la Malawi, kamba kuti mtima wawo ndi wadyera ndipo zolinga zawo zimene amakhalira pa mpando wa utsogoleri ndiko kubera anthu mdziko lino la Malawi. Koma chimodzi chokha chimene mwina atsogoleri amayiwala nchonena kuti ndalama zimene amaba zija ndi misonkho ya amphawi amene ndi Amalawi akumudzi. Ndalama zimene zija zimatoleredwa ku mabizinesi amene ndi ang'ono kale ndi kale. Komano chifukwa cha dziko lathu la nkhwidzi ladyerali, limene likamatenga msonkho siliyang'ana nkhope komanso silimvera chisoni malonda amene anthu akumudzi akuchita, izi zimaoneseratu kunena kuti tsiku lina lililonse Mulungu azayankha, chifukwa chonena kuti zimene amachita atsogoleriwa ndi chipongwe, ndipo Mulungu sangangokhala kumangoyang'anira amphawi a mdziko lino la Malawi akungolira. Atsogoleri ochuluka akhala akubera dziko lino, akhala akuzunza Amalawi, kumawapeza mu nyengo ya kampeni ngati iyi ndi kumawalonjeza zinthu zochuluka. Mwachitsanzo, mu nthawi imene kampeni yapita ya mzaka za ma 2020 imene inkachitika zisankho zimene zimabwerezedwa zija, adalonjeza zakudya katatu pa tsiku. Koma kuti tipite m'mamidzimu tikapeza kunena kuti anthu ochuluka akuvutika ndipo ambiri sakukwanisa kupeza chakudya. Ndipo panopa mitengo yachimanga ikungokwera opandanso control, ndipo mmene tikukambamo ndizonena kuti thumba la 50 kg lafikano pa 85,000 m'madera osiyanasiyana. So azitsogoleri athu ndi azitsogoleri amene sitingakawapeze kumdzera wa ku ADMARC, koma amapitirizabe akutipondereza. Mwana wawo sitingakakhale naye ku health center, sizingatheke, koma amapitirizabe kutipondereza. Mwana wawo sangalephere kupita ku university, komabe amakhala akutipondereza. Amalawi ochuluka tikuzunzika chifukwa cha zisankho zimene timazichita. So Amalawi tinayenereka kuti pa 16 September lino, pamene tikuyang'anizana ndi zisankho, tikhale ndi maganizo osiyanapo ndi amene tinali nawo m'mbuyomu, amene anatichititsa kuti ife tikapange zisankho zosayenera posankha anthu amene sanathe kuthandiza ife pa mavuto athu. Kutero tikhale ndi maganizo oyenera ndipo tikasankhe atsogoleri okhawo amene sitidzaliriranso kuusi. Ndipo chinthu china chimene tingakumbutsane nchonena kuti Amalawi sitikuyenereka kubwereza mtsogoleri amene anatizunzapo. Choncho tichite chisankho choyenera kuti dziko lino la Malawi lisinthike. Dziko lino Ndi lathu dziko la Malawi. Tikamakamba za dziko la Malawi, timakamba dziko limene ndi la ife, si dziko lobwereka. Kotero tinayeneka kuti tichite zisankho zimene zikasinthitsa dziko lathu kuti likakhale dziko limene likalimvano kukoma. Ndi chifukwa chani Amalawi ochuluka amapita ku maiko akunja? Ndi chifukwa chonena zoti ku dziko lino la Malawi kulibe mtendere weniweni, chifukwa choti timakhalira ku mavuto. Moyo wa ku dziko lino wa dziko lino la Malawi ndi moyo wosasilirika, kamba kunena kuti zovuta ndi zochuluka. Tikakamba nkhani za umoyo, nkhani za umoyo mdziko lino la Malawi sizikuyenda bwino. Nkhani za zathanzi, nkhani za umoyo zimene zimakhudza thanzi lathu lakuthupi sizikuyenda bwino. Tikakamba nkhani ya chakudya, chakudya ndi chimodzi mwa zinthu zimene ku Malawi chikupitirirabe kukwera opanda kumverako chisoni amphawi. Tikakamba zinthu za malonda pa msika, zinthu zochuluka sizikuyenda bwino. Zinthu zochuluka zakwera mitengo, zimene zikuchititsa kuti anthu akumudzi akakhale ovutika kuti akafikire zinthu zina zimene zimakhala zofunikira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kotero Amalawi ochuluka ali pa umphawi wadzaoneni, kuvutika chifukwa cha zisankho zimene amachita posankha atsogoleri oyendetsa dziko lino la Malawi. Tsono apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zimene tinali nawo msiku la lero, ndipo mu nkhani yathu ya msiku la lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video, chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavideo amene tikhale tikukonza pano pa Sam Mavita YouTube channel.